la pierre et la rivière. Dans une vallée silencieuse, enveloppée par la brume du matin, une petite rivière coulait doucement entre des rochers anciens. Ses eaux, claires comme une pensée pure, glissaient sans hâte, chantant la mélodie éternelle de la vie. Sur la rive reposait une pierre grise, immobile depuis des siècles. Elle avait vu passer les hivers et les printemps, les tempêtes et le soleil ardent, sans jamais bouger. Chaque jour, la rivière la caressait avec douceur, l'invitant à se laisser emporter, mais la pierre répondait par le silence et le poids. « Je ne peux pas bouger » disait la pierre. « Ma force est dans le fait de rester. » Et la mienne, chuchotait la rivière, est dans le fait de couler. Ils se contemplaient sans se parler, la pierre incarnant la patience, la rivière la sagesse du mouvement. Un matin, après une longue pluie, la rivière monta. Elle entourait la pierre avec une force nouvelle, et pour la première fois depuis des siècles, une petite fissure apparut. La rivière ne se réjouit pas. Elle continua simplement son cours, sachant que chaque fissure est le commencement d'un changement. Le murmure du changement. La pluie cessa, et le ciel se clarifia lentement, comme lavé par la même eau qui continuait de couler dans la vallée. La rivière poursuivait son chemin, et la pierre, toujours immobile, ressentit quelque chose de nouveau, une légère vibration à l'intérieur. Ce n'était pas de la douleur, c'était de la vie. Pendant des siècles, elle avait cru que son but était de résister. « Si je reste immobile, pensait-elle, rien ne pourra me faire de mal. Si je ne bouge pas, le temps me respectera. Mais le temps ne demande jamais la permission. Il arrive sous forme d'eau, de vent, de silence. » La rivière, patiente comme un sage maître, murmura. « Je ne veux pas te détruire. Je veux seulement que tu vois ce qui se trouve au-delà. » « Au-delà de quoi ? » demanda la pierre. « Au-delà de toi-même. » La rivière continua de la toucher jour après jour, non par force, mais avec tendresse. Chaque contact de l'eau était un mot, « laisse aller ». Chaque goutte qui glissait dans la fissure était une graine de changement. La pierre commença à percevoir le soleil différemment, plus profondément. Il n'était plus un astre lointain, mais un miroir qui réchauffait et adoucissait sa dureté ancienne. La rivière murmurait doucement, une mélodie de voyage et de renaissance. Et bien que la pierre ne comprît pas encore pleinement, quelque chose en elle commençait à s'éveiller. Le dialogue du silence. Les jours passèrent, et la vallée se remplit de lumière. Les montagnes, silencieuses et majestueuses, observaient cette rencontre lente entre pierre et rivière, comme si elles assistaient à une conversation ancestrale entre l'être et le temps. La rivière ne parlait pas avec des mots, mais avec le mouvement. Sa voix était le tourbillon des courants, les feuilles flottant à la surface, les gouttes qui glissaient sur la pierre, patiente et éternelle. Et dans chaque caresse, un message invisible. Rien ne reste identique quand on se laisse toucher par l'amour du mouvement. La pierre, dans son silence apparent, répondait aussi. Chaque nouvelle fissure était un mot. J'ai peur. Pour la première fois, la pierre comprit que sa force avait aussi été sa prison. À l'intérieur de sa dureté, une tendresse oubliée attendait depuis longtemps. Un après-midi, lorsque le soleil se couchait derrière les sommets, la rivière murmura à nouveau. Ta forme ne te définit pas. Ton immobilité ne te protège pas, elle t'engourdit seulement. Et si je me brise ? Demanda la pierre. Alors tu découvriras ce que tu es vraiment. La rivière resta silencieuse et patiente. Cette nuit-là, sous un manteau d'étoiles, la pierre laissa la rivière la toucher sans résistance. Pour la première fois, elle ressentit la caresse douce de la vie elle-même. Elle apprit que le changement ne détruit pas, et que se laisser aller n'est pas une défaite, mais un acte de confiance. L'abandon de l'âme. Les saisons passèrent comme des souffles légers. La pierre resta sur la rive, mais quelque chose en elle avait changé. Elle n'était plus une masse rigide et impénétrable, ses bords s'adoucissaient, ses cicatrices guérissaient lentement. Chaque goutte, chaque courant, avait travaillé sans hâte, seulement en l'accompagnant. Et dans cette patience infinie de la rivière, une leçon silencieuse apparut. Le changement n'arrive pas par la force, il naît de la constance de l'amour.
Un matin, la brume enveloppa la vallée comme un voile sacré. La pierre sentit une nouvelle légèreté. Une partie de son poids s'était dissoute dans le murmure de l'eau. « Qui suis-je en train de devenir » murmura-t-elle. « Tu reviens à toi-même, répondit la rivière. La pierre comprit que ce n'était pas l'eau qui la changeait, mais sa propre volonté de se laisser toucher. L'eau, dans sa sagesse éternelle, savait que le temps compléterait la transformation. Même le rocher le plus dur devient lisse lorsqu'il apprend à écouter le chant de la rivière. Le voyage du lâcher-prise. Les fragments de pierre emportés par la rivière scintillaient au soleil. Chaque morceau voyageait, touchant d'autres pierres, des racines, des rayons de lumière, découvrant que même les plus petites parts appartiennent au tout. La pierre les regardait partir. Un instant de vide surgit, puis se transforma en calme. C'était un silence différent, non pas d'absence, mais d'acceptation. La rivière murmura. « Ce que tu laisses partir n'est pas perdu, il change seulement de forme. Et si tout de moi s'écoule, alors tu seras entièrement libre. » Les jours passèrent, et davantage de fragments se laissèrent emporter, non par violence, mais par une libération naturelle. La vallée elle-même semblait honorer cette métamorphose, les arbres s'inclinaient, les oiseaux chantaient, le vent murmurait en célébration. Sous la lune, la pierre parla doucement. « J'ai passé des siècles à chercher la force, et maintenant je comprends que la véritable force réside dans le lâcher-prise. » La rivière répondit par une caresse douce, montrant que même le silence porte une sagesse sacrée. La dissolution du moi. Le temps s'écoulait comme un souffle. La pierre, désormais plus légère, accueillait chaque contact de la rivière. Elle ne résistait plus, seulement se laissait porter par le courant. La rivière murmura. « Tu n'es pas séparé de moi. Tu croyais seulement l'être. » « Mais je suis une pierre, répondit-elle, dure, lourde, immobile. Et moi aussi j'ai un fond, mais cela ne m'empêche pas de couler, répondit la rivière. La pierre ferma les yeux de l'âme et se souvint de son long séjour immobile. Combien de soleils étaient passés sans être ressentis, combien de lunes avaient brillé sans éveiller son cœur. Puis un jour, le courant la toucha. La pierre bougea légèrement, un petit frisson, et la rivière l'accueillit entièrement. Ses bords se mirent à s'adoucir, ses fissures se remplirent de lumière, et sa forme se confondit avec le flot. Pas de douleur, seulement le calme profond de l'union. Le temps sembla s'arrêter. Pierre et rivière devinrent un. Tout ce qui se laisse aller revient à la totalité. La dissolution du moi. Le temps s'écoulait comme un souffle. La pierre, désormais plus légère, accueillait chaque contact de la rivière. Elle ne résistait plus, seulement se laissait porter par le courant. La rivière murmura. « Tu n'es pas séparé de moi. Tu croyais seulement l'être. Mais je suis une pierre, répondit-elle, dure, lourde, immobile. Et moi aussi j'ai un fond, mais cela ne m'empêche pas de couler, répondit la rivière. La pierre ferma les yeux de l'âme et se souvint de son long séjour immobile. Combien de soleils étaient passés sans être ressentis, combien de lunes avaient brillé sans éveiller son cœur. Puis un jour, le courant la toucha. La pierre bougea légèrement, un petit frisson, et la rivière l'accueillit entièrement. Ses bords se mirent à s'adoucir, ses fissures se remplirent de lumière, et sa forme se confondit avec le flot. Pas de douleur, seulement le calme profond de l'union. Le temps sembla s'arrêter. Pierre et rivière devinrent un. Tout ce qui se laisse aller revient à la totalité. L'écho du silence. Le crépuscule enveloppa la vallée de nuances violettes et dorées. La rivière coulait sans fin, emportant des traces invisibles de pierres anciennes, de souvenirs, de vie. Rien n'avait changé, et pourtant tout était différent. Le murmure de l'eau n'était plus un simple son, c'était une prière. Un rappel silencieux. Le flot et l'immobilité ne font qu'un. Les plus petites particules de la pierre restaient présentes, chuchotant. J'ai laissé aller pour devenir tout. La rivière poursuivit sa route, touchant d'autres vallées, rejoignant la mer. Chaque ondulation portait l'histoire de la pierre qui avait appris à se laisser aller. La rivière n'enseignait pas par les mots.
Sa leçon était son flot. Chaque goutte était une leçon, chaque courbe un rappel, la peine est lorsque l'âme cesse de résister à ce qui a toujours été amour. Le soleil atteignit son zénith, la rivière brillait d'un éclat doré. L'univers respirait à l'unisson, air, terre, eau, silence. Et dans ce moment éternel sans début ni fin, il ne resta que le silence. Un silence vivant, sacré, plein. Le silence d'une âme se souvenant qu'elle n'a jamais été séparée du tout. La rivière continua de couler, et la vallée, dans son calme, sourit.